Kui 40 aasta eest mere äärest Lõuna-Eestisse tulin, tundsin pikka aega mingit seletamatut puudust. Pika peale taipasin, et igatsesin ääretut avarust, merekohinat ja liivad rotsivat männimetsa. Ikka ja jälle sõitsime Võrtsjärve äärde, kuni sellest sai meie teine kodu, suvekodu. Siit leidsin palju sarnasust lapsepõlve mereäärse elutundmustega, kõik ainult väiksemas mastaabis. Isegi meie majake on samasuguse liivase pinna peal männimetsa sees, nagu oli minu isa kodus. Veerand saja aastaga olen Võrtsjärve pisut tundma õppinud, põhiliselt küll selle idapoolselt kaldalt. Juhtumisi saime naabriks Tanel Mooraga, erakordse inimesega, mees nagu entsüklopeedia. Ta teadis kõike, rääkis alati rohkem, kui suutsime kuulata. Kui soovisin, et ta räägiks Võrtsjärvest midagi filmi jaoks, sai ta kurjaks. Ja mina näiteks keeldun seda, niisugused lollakad asjad, mis tänapäeval on. Teil on lihtsalt, teid on nii sitasti õpetatud ja ajakirjanduse pläraga, saate aru, et te kujutate ette, et ma teadlase mees on võimeline andma niisuguseid andmeid, mis siis ole, peab olema täpne vastus, väga oma julgeoleku siis. Jõudsime kokkuleppele, et ta vastab laste konkreetsetele küsimustele. Selles filmis ongi Võrtsjärve teejuhtideks teadusmees Tanel Moora ja kohalik mees Uno Kõks. Sündisin jalad vees Võrtsjärves. Ja kui sa oled jalad vees sündinud, siis ongi kõik. Mina olen sündinud kasvanud jalad vees praktiliselt. Siin ma olen sündinud ju, siin samas rannas. Mul tuleb küll juttu palju, aga eks ma ikka palju tean ka. Ja ega ma siis ei saa aru. Ega siis ma ei taha nende teadmistega maa alla minna. Ma pean iga kellegile edasi ka veel ütlema enne surma. Võrtsjärvel on selline kuju praegu, just sellel samal ajal, mil me elame. Ja ta on olnud üsna hiljuti natuke teine kuju. Ajalugu võiks siis ühesõnaga periodiseerida meie looduse arenguga, üldise arenguga, kui jää lahkus. Mis siis oli, milline reljeef oli, kuhu sai järv tekkida ja milline oli see järv ja millised olid need vooluveed, mis lõpuks siis moodustasid meie hilisema vettevõrgu, kui meil oli juba jää taandunud Soome poole ja siin oli siis esimene taimkatte juba võrsunud. Ja see oli umbes see aeg 10 000 aastat tagasi, millest algab siis ajastu, mida rahvusvaheliselt no ütleme siis Põhja-Euroopas nimetatakse holotseeniks. Jääkiht paksenes ja jääkiht õhenes, tema raskus muutus ja seda liikudes ta kogu aeg kulutas all olevat maapinda ja võttis sealt kõik varasema elu jäljed enda sisse. Selles etete järgi me saame siis seda ütelda, mis elustik siin oli. See järve jää ei ole üldse liikumata.
kui sa näiteks paned selle järve noore jää peale, paned siia oma kindad, siis sa neid enne kevadet ei leia kuskil see vee seest, sest ta tuleb tasapisi jää, käetab kinni. Jää pealt kogu aeg sulailmadega sulab, alt külmab juure ja peidab selle, saad aru, see päiksekiirtega sulatab sellele lohku, siis tuleb sinna vesi ümber, jäätab kinni ja lõpuks on ta kevadel kaldal. Järve suurel laias ja siis on suured augud tekib. Selline madala ja sügavate koha vahel tekib vertikaalsed kevised. Miks? Sellepärast, et on olemas 4-graadine vesi, mis on kõige raskem. Palju külmem vesi tõuseb pinnale ja palju soojem vesi tõuseb pinnale. Ja 4-graadine on põhjas. Ja see tekib vertikaalne veeringlus. Ja see kulutab jäässe suuri aukusid. Ja selleks on ka olemas ka need lõhed. Nii et see jää on ebakindel ja tuule mõjul hakkab liikuma. Ja me oleme tuulealuses kaldas. Edelatuul tuleb sealt Tondisaare poolt ja loodetuul, mis tuleb see Valmasadame ja Kalapuu. Ja niimoodi see jää ühe sõnaga põhiliselt tuleb siia kaldasse. Kord sealt poolt, kord siit poolt. Kevadine jää lõhub kõik rannas, mis on. Oleneb tähendab tema jääpaksusest, kui sellist sinist kihti on natukese jääl veel all. Ja kui randa tuleb, see lõikab kõik. See lõikab kõik maha. Ja siis ta lõikab puukoored kõik ümber ära ju. Ümber puukoore. No ja see paju kujuski ära siis. See vanast oli jääd, oi. Aga siin paljudel kaluritel paadid läksid pilbastest. Kes jättis randa lohakile veel rannal lähedale, see jäi ilma. Kui ei olnud ette valmistatud, et jää lükkab edasi, murrab kõik puru. Meil viis sanna ära. Mis asja? Sann, saul. Sanna viis jää ära. Lükkas aiamaa peale, kaugel aiamaa peale. Kõik läks aiamaa peale, suured kased. Latvad painutas paarkend meetrit edasi, latvad olid vastu põldu. See kivi oli ennem siin. Ma jää lükkas niisuguse kivi ära. Ma ka lükkan. Ei liigu ka. Suure kangiga. Ei, kui ta on tugevalt, siis ei ole vaja, aga see teine liikus. Pisut tahenenud kaldal saab hakata jää tagajärgi likvideerima. Ja jälle tuleb üles ehitada sillake ning tuua kohale paat. Looduses tärkab uus elu ja mets rõkkab linnu laulust. Ta kardab meid, ta vaad. Kui ta suureks kasvab ja siis ta kasvab need suled siit suureks ja siis... Ja siis ta jõuab lennata. Ja siis ta need suled kukuvadki siit maha. Ja. Kui elad metsas, jäävad ära põllu ja aiatööd.
Selle asemel korjame, riisume meie hoopis käbisid. Käbisid ja neid ma ikka korjasin, kui kästi jälle. Vahest oli, no mamma andis jälle suure selle kohustuse, et muidu pannkooki ei saa pühapäeval. Käbidega tehti pannkooki. Valeti kohe sealt, kus pann peale käis, selle rõngastega ju pliidid olid kõik. Sealt paleti kohe korviga surdi peale ja pann peale jälle. Meie käbid lähevad lõkkesse või metsakõduna puudele väetiseks. Kõik naisterahvad tõstsid sabad kaela ja läksid paljaste reitega siia roo taha ja panid selle võrgu välja, siis kui jää tuli juba roogu sisse, aga roo taga oli veel vabane. Sellepärast, et särd tuli sinna sisse. Siin samas sapi ja limnoloogia vahel on paar kohta, kus järg tuleb metsa ja läheb ära. No sinna saab mõrrad panna ja sealt saad kevade seda kudevalt avi püüda. Järvest on kohalikud saanud ikka oma põhitoiduse. Meie püüame õngega küll pisut seda prügikala, aga Uno lapsepõlve mälestused on hoopis teist masti. Kui ma kõnelen, et ma käisin lapsena siin rannas pikse pilve alt korjaman tinti kivide pealt. See on nagu unena, kui ütlevad, tead, limnoloogia teadlane ütleb, et tead, Uno, sa valetad. Mamma saatis, et poiss võtta ruttu nüüd korv, et pikse pülvega tõstis ruttu laine kõrgeks ja tint ei jõua ära ujuda. Tint ju on veepindel, võtab omal seda päikest ja ta ei jõua kaugele minna. Rand kõik palendas, sibilis kõik, tead, kahe käega korgesid tinti, korvi täis, viisid jälle mammale, et sigadele kalasööd. Mis tähendab kajak raub? Kajak raub. Tinti parv on üleval. Tint põgene ma ei saa, nüüd ahun on all, tint üleval. Kajak võtab oma jao. Kui sa sinna sisse sõitsed paadiga, sikuskiga, ei saagi liigutada ahven otsas ja kogu aeg siis 300 grammi ahvenas. Kui kajak raub, mamma ütleb mulle, tead poiss, pane nüüd ruttu kajak raub, siin saman varedaga. Avid paadi vette, üle veere õnge saad, nii kohe otsas. Veerand tundi ja paadi põhi valendab, tuled kodu. Aga meil siin olid näed nii pikad tintid, ilusad ja seda. Siis oli alati ahvenad kasvasid suureks ja seda tinti sõid väga põhiliselt ikka ahvenad ja kõik. Ühesõnaga see tint on kõige alulisem kala. Praegu on ta kadunud. Sellist kalarohkust nagu poolsajandit tagasi enam meie päevil pole. Aga Võrtsjärvel tegutseb siiski üle 50 kutselise kaluri. Oma söögikalad püüamegi meie paberist landiga otse kalurilt. Meil ei ole reklaami ei ole vaja, meil ei jätku kala. Need tuleks nagu ise püüdnud, näe. Jah, üks on vähe kobedam. Oot, see on vahva kala. Ja sina kohe üldse ei karda kala. Kohe tõmbad soomused maha ja nagu oleks seda tööd veel teinud nooruses saadik. Sellist head kalaõnne on harva. Sageli ootame kaldal kaua ja jääme hoopis ilma. Kuhu siis kala kadus? Tanel ei söanda teiste teadlaste valdkonda sekkuda. Räägib nõukaaegsest ülepüügist ja taimekaitsevahendite mõjust järvele. Kuid Uno põrutab otse välja.
tead, see limnoloogia jaam on kõik selle elu, Võrtsjärve elu ja kalurid P kohta pannud. Enne oli nii rikas järv, kui veel olla sai. Aga kus siis toodi need miljonite sangerja maimud siia sisse? Ja siis hakkas kohe minema. Kohe alla mäge minema kõik. Kõik maimud pistab ju nahka sangerjas. Võrtsjärve limnoloogia keskus ehitati 60. aastate alguses ja kuulub praegu Eesti Maaülikooli koosseisu. Samas asuvad ka Võrtsjärve õppekeskus ja Järve muuseum, kus on huvitavat nii lastele kui suurtele. Kas roheveidikas ka kalu tapab? Ei tapa. Teatavasti ei tapa. Rohevetikas on väga palju liike. See rohevetikas, kes meil siin elab, on väga ürne ja vana ja pole kalade surmas põhjust teda pidada. Kalade suremiseks on meil väga tavalisi põhjuseid. Kõigepealt on see viga, et kalad on ka elusolendid ja elusolemitel on kaks asja, sünd ja surm. Siin nad on elus ja siin nad on kalad ja pärast seda nad ei ole enam midagi. See on siis see surnud kalade unik, mida on Lea siin korjanud. 3-4 aastat on see nende keskmine elujõuga. Kui me nüüd kujutaksime ette, et keegi ära ei sureks, mis need siis meil kalasub siin? Ei, ta apliku puudus tuleb lihtsalt kalal, ma arvan. Nii kuumad ja tema teda kuuma vist ei talu hästi. Aga vanasti oli ka, oli ikka, lõpnud kalu oli küll. Ega loodus puhastab, ega keegi ju elama ei jää. Ikka loodus puhastab. Aga siin oli vahepeal oli hullumaja. Keegi rääkis, siis tähendab, et oli keemiat sisse lastud. Siin enneb ju, siin olid ju, Vene ajal läksivad hulluks. Talvel panti ka kunstväetist juba põldudele valmis. Aga lumega sulas, ometi kraavidesse tuli järve. Isegi angerjad olid rannas surnud. Suured nagu rihmad olid, kõik surnud olid. Looduse elukäigu juurde kuuluvad sünd ja surm ning elu jätkumine. Kui ainult inimene seda ära ei rikuks. Kui ilm on ilus ja laine väike, on suur rõõm olla paadiga vee peal. Suvel kohtab järvel igasuguseid aluseid, nii algajate juhtidega kui juba kogenud kommodooridega.
Üks külastatumaid kohti järvel on Tondisaar. See vaevalt üle veepinna paistev alla poole hektari suurune saareke on lindude paradiis. Veel poole sajandi eest oli see populaarne puhkekoht, kuhu tuldi telkima ja aega veetma. Nüüd on linnud hävitamas veel viimaseid elus olevaid puid ja suvel on raske nõgeste vahel ringi liikuda. Aegajalt on seda talgute korras koristatud ja ühel aastal toimis siin isegi baar. Ka inimene ei oska endaga käituda, sest joob täis, sõidab mõrrad, püsimõrrad ja kõik katki mootorpaatidega purgispäega. Ja nüüd keelati ära peo. See oli paradisi saa vanast. Suviste pühal ei mahtunud Kale purjekat ümber saare ära. Üksteise kõrval, üksteise päeval me ronisime teisest paadist teise, et saada randa. Sest tuulevaikse poole peale just jäeti nagu Kale purjekat, kõik olid rannas. Kui ilus oli Tondisaar vanasti. Korvoraanid need teevad viimase töö ja ongi valmis. See on hirmus lind. Vanasti ei olnud seda lindu. Kõigest hoolimata tullakse siia ikka ja siin leiab aset ka huvitavaid kohtumisi. Ühel korral raadioamatööriga, kes tuli siia oma tehnikat katsetama. Kui tegime filmi Kummitused ja Tondisaar, maabus saarele pikniku korvidega seltskond. Ei tulnudki palju paluda ja nad lahkusid ning lasid meil filmi edasi teha. Lõunaosas on Võrtsjärve suurim saar, Pähksaar. Praegu on see asustatud ja võõrad ilmselt pole oodatud. Käisime saarel aastaid tagasi, kui püsihasukaid polnud. Meelde on jäänud ülastest vaip kõrgete põlispuude all ja uimastav toominga lõhn. Lõuna suunas seal on olnud saari ja vaat ühe saare peal on kasvanud muda all 10 000 millegiga aastat vana pajuvõsa. Sealt ma sain ainult oksi ja määrata nende vanused. See tähendab seda, et pajuvõsa vähemalt osa aastast peab olema kuival. Seal on olnud järves niisugune liivakünkas, mis oli tookord saar. Siin järvesopis on väga madal ja peab hoolega vaatama, et vee taimedesse kinni ei sõida. Kui sügav on Võrtsjärve kõige sügavam koht? 6 meetrit. See 6 meetrit on väga väike ala. Umbes 100 meetrit on ta kõige rohkem läbimudus, kui ta oleks nendes ringi kujul. Aga mina olen selle koha läbi puurinud meeter aval ja selle sügava koha põhjuseks ei ole mitte järve põhja muutus, vaid seal on muda vähem kui ümber kaudub. Tõenäoliselt on seal kevadise sademete veetõttu olnud üks allikasoon, mis selle koha pealt järve keskelt on ennast välja pressinud. Puurisime olega risti Võrtsjärve setete paksuse läbi tema kitsas osas. Et Tondisaarest lõuna poole on ta mul kõik tihedalt läbi puuritud ja seal on selge, et seal on järve põhi täiesti ühtlane pikki telg, eks ole Valga suunas, lõuna suunas, ei ole mingisuguseid sügavaid kohti. Võrtsjärve kaldad on madalad. Lõunapool isegi soised. Meie põhiline liikumispiirkond järvel on tasa ja tamme vahel, kus kallas on ilus kõrge. Sellest punasest liivakivist, mis tammel paljandub, võib leida ürgseite kalade, see nõndanimetud rüüvkalade luid.
See rüügala elas ookeanis ja sattus siia liivakivisse. Miks? Sellepärast, et see liivakivi ise näitab, et see on madal meri olnud. Tammele on hea sisse sõita kanali kaudu. Maale tulles leiab eest Tamme poldri pumbajaama ja ilusasti korda tehtud puhkemaja. Siin samas on kena avar heinamaa, millega meil oma noorpõlve mälestused. Tead, Lea, see kadakas räägib minu jaoks palju, aga ka sinu jaoks. Sina oled ka ühe korra siin käinud, kui siin oli Vardeku laager. Aga mina olen siin paar korda käinud ja siis isegi õngitsenud sealt kanalist läinud. Mul on need pildid veel alles. Ermo meenutab tädimees Valdeko säre purjetamislaagreid. Neid laagreid on jahtklubi Merikotkas korraldanud ligi 60 suvel, aastaid juba Tarvastu poldri sadamas. No kuidas saad hakkama vaid? Mõningat aega sõidame tagant tuules ja siis teeme luhvamise ja sõidame Tondi saarele. Sellel järvel jah, tõesti ma olen 52. aastast saadik sõitnud igal suvel ja ta vahete vahel ka talvel. Mehed on ärevil. Kohe tuleb neil sooritada purjetamiseksam. Sügisel lahkus vana treener igavikku. Peale jaanipäeva lööb soojas kaldavees kudev viidikas tantsu. Vaatan ja imestan, et ta selles möllus mõne sentimeetrises vees kivide vahelt välja oskab manööverdada ja kinni ei kiilu. Kui kalad üldiselt väga sooja vette ei armasta, siis inimesed pikisilmi just seda ootavadki. Lapsepõlvest sulistasid ise nii kaua, kui ükskord tundsid, et näed, ma ujungi juba.
sellist asja ei olnud, et keegi sinu õpetab. Siin rannarahval pole aega, kui nüüd latsi õpetad ujuma. Mine esijärve äärde. Aga vanemad inimesed ka käisid ujumas? Oi, ikka jaa. Õhtati käidi pesema nikki järve. See autoveod, see oli auto, Bundeswehr kutsuti vanasti. 3053 oli veel tema number. Too tõi meil elektri. Meil elektrit ei olnud. Me elasime siin kõik, nagu öeldakse, pirruvalguses. Me elasime petroolilambil. Tartu autoveod said siia krundi Võrtsjärveäärde. Meie karjamaa peal. See oli meie lehma karjamaa. Siia ei olnud üldse teed. Siis Bundeswehr vedas kruusa. Kõige enne vedas kruusa põhja, sest siin oli ainult hobuse tee. Siin ei olnud autoteed. Võtame siia kuni Bundeswehrini autoteed. Siia oli hobuse tee, sest kevadeti me ei saanud läbi. Isegi jala õieti. Uno tõdeb, et suvilate tulekul siia järve äärde oli midagi positiivset ka. Nüüd on nõukaaegsetel asutuste suvilatel uued omanikud ja need on hästi korda tehtud. Kuid mõne saatus on olnud lagunemine ja unustus. Järve ääres on kahesuguseid suvitajaid. Ühed on seotud oma kinnistutega, teised tulevad päevaks paariks telgi või autosuvilaga. Neid viimaseid kutsutakse ka metsikuteks suvitajateks. Prügi maha jätmine ja lõhkumine on viimastel aastatel vähenenud. Aga kui termomeeter näitab ka metsa all üle 30 kraadi, siis võib lõkke väga kergesti üle minna suureks metsatulekahjuks. Tanel on korduvalt maha jäänud lõkkeid kustutanud ja teab, kuidas läänetuul võib väikese hõõgumise suureks õnnetuseks puhuda. Vaata, see tuleb järvel tuul, paneb siit nukapidi ja põleb ja susisib ja mõni koht jääb metsatulekahjust ju puutumata. Kuumaga ei ole endal, no kogu aeg läheb midagi meelest ära, saad aru, see kuumaga ei ole mõistus enam peal. Arvan, ma olen näinud nii suurt kuuske. Ja siin on üldse üks mingisugune vana puude grupp säilnud. Siin on väga suuri mändisid, üksikud suured kuused, põhist on männid. Nii et see on tähelepanu väärsas. Ja ta on kõrge ka ja ilus, jäme. Võt nendest puudest ei tehti need vanased kirikutalased ja asju. Ma olen päris peen mees selle männiga võrreldes. See on siin kasvanud küll terve sajandi või rohkem. See räägib seda, et kuusk on varjutalu ja vana mänd, jälle on ainult tutikene otsastal see palju valgust läbi.
sellepärast on niisugune kooslus võimalik. Puude kohta öeldakse niiviisi, et puud surevad seistes. No, see kuusk on oma aja ära elanud. Noorte suvepäevad 1977. Äge kivist kirjutatud. Aga vaata, need on siled. On täie. On jah, ei tea, mis materjalis need on tehtud. Treppimäele on ikka kogunetud ilusat Eestima suve hulgakesi koos veetma. Nõuka ajal oli siin vabaõhulava, avar käimla, palliplatsid ja telkimiskohad. Nüüd on vana aja asjad looduse rüppe vajumas ja tänased üritused ja koosviibimised toimuvad pisut eemal. Moora toppis neid muissete kalmude alasi silte pani ülesse. Vaata, Moora on rohkem see ajaloomeest rohkem ja ta uurib tänase päevani, ma ei tea mida, ta uurib veel vana meest 80 aastat. Tema palju tahab teada ja nii, et tolle käest saab teada. Aga lapsena, kui te käisite nende kiviunikute otsas, siis te üldse ei teadnud nende midagi? Ei midagi, mine nüüd, me käisime seenel seal. Seenel ja marjul ja või mis ja ei, ainult, et seal on need unikud ja... Me käime siin ja pole kunagi midagi näinud. Kas need kiviunikud ei ole väärdad? Seal on ju sildid juures. Kui sa siin metsaos kõnnid, siis sa peaksid nägema. Seal on sildidega tähistatud nad. Aga mis see kivi kalme on? Vaat see on 2000 aastat tagasi, siis umbes kui maeti ristilt võetud Jeesus Kristust. Siis tema pandi kivist koopasse ja veeretati kivi ette. See oli sellel komb, et seal oli palju kaljusid. Ja surnud maeti eraldi kambritesse, koobastesse. Aga meil siin kaljusid ei olnud ja selleks, et keegi läheks surnud äirima nende unes, pandi neile see kiviunik peale, sest sellal ei jõutud suuri aukusid kaevata põld niukseid rauast läbidaid. Oli ainult luust ja puust esemed ja selleks ongi need kiviunikud nende muistsete matuste kohale kaitseks. Seal teide lähemiseks. Kõige kaugemad on selle metsavahi juures peaga. No võt näed, see üks on siit
Pole väga palju edasi. On üks ja siis läheb meil 2, 3, 4, 5, 6 kuni 12 tükki. Ja see kõik kokku. Ja kokku võib seda nimetada surnuaiaks, muistseks surnuaiaks. Tuleva 30. aprilliks, tuleva aasta, pean ma viskama selle käega 6 meetri pealt korvi. Seda võimalust talle enam ei antud. Mõned päevad enne kevade algust ta suri. Kas jumalat kusud? Jaa. Ma käin iga kuu kirikus. 24-aastaselt hakkasin ma jumalat uskuma. See tuli rannu, surnu ja väravas. See käib üks hetk ja sa usud jumalat. Tuleb see leina ja ütleb, et tead, matusõpetaja vist jäi haigeks või midagi on, ei tulnud. Ole hea, sa oled lipsuga poiss, et tule loe paar sõna. Siin jumala sõna või mida iganes, no et me saaks viimsele teele saata selle inimese. See oli välk selgest taevast ju. Ja tead, ma läksin ja ma võtsin selle inimese ära. Ja sellest ajast minuga käib kaasas, kas jumal või ma pean jumala teed käima. Mõnikord on järvel jänkud. Kutsume nii suuri valgeid vahuseid laineid. Kui kõrvus vilistab tormituul ja lained mäslevad, siis tuleb järvele üks eriti kartmatu seltskond. Võrtsjärve laine on kõige teravam laine. Peipsi laine on laineline. Kus on madalam, seal on nii terav laine ja selline kohe peksab su käes. Aga tule sapsi sügava peale, kus on 6 meetrit vett. Laine on kõrge, aga lame. Praegu õpetatakse niiviisi, et inimene peab kogu aeg midagi tegema. Ja tegelikult inimesel peaks olema aega, et ta saaks vaadata taevasse, saaks vaadata tähti, saaks vaadata, kuidas päike loojub ja mõelda.
Suvi on lõppenud ja vee hulk järves on kahanenud mitu korda. Vee taganedes paljaks jäänud kiviklibustel kallastel uitab sirgunud uus põlvkond linde. Mul õnnestus niiviisi tulla, et ma mootori vinti ei lõhkunud ära. Kasutame vaikset ilma ja toome paadi varakult rannast ära. Meie kõrge kalda pealt autoga ligi ei pääse. Triigioja juures on sügisel isegi liiga madal. Et vaata vanasti rannaküla inimene või rannaäärne inimene ja kõik olid ju kalurid praktiliselt. Seda nad ootasidki tormi, et saada rohkem peenkala püüda kuivatada. Vaata, kui on vaiksed sügised, nälg tuleb majja. Meil on vaja peenkala toiduks ja siis kõik kalurid olid järve peal. Vähendasivad purjasid ja nii edasi kõike pääsi, et saaks kala. See olid hirmsad ajad, no, vahesed ajad. Kuldne sügis asendub peagi kõleda ja külma novembriga. Öösiti külmetab ja viimased rändlinnud asutavad teele. Aastaring on täis saamas. Möödunud hetki ja tähelepanekuid Võrtsjärve kohta olen ainult põgusalt kajastanud. Olen tänulik neile, kes siin filmis on aidanud igaüks oma kandi pealt seda Eestimaa kaunist pärli pisut avada.